Jesu thu ken sinsen nuam ing. Topa tawh holim den nuam ing, hi mawk ei, halleluiah. Tuni Jesu thu, i gumpa i tanpa thu a sin nuam den dingin, ama thu a zaza nuam dingin Topa na kha lamdang takna, kha lamdang takna hoih thuphate tawh Topan i nuntakna ci le savai khempeuh hong hawmsak henla, ama Kha Siangtho tawh hong kidimsak ngiat ta hen. Ama thu nungta tawh nisimin i lungsim i ngaihsutna, i pumpi khang siansuah henla, mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah zong tukum a dingin 2023 a dingin ah Bible Sunday hong tung kik in ah, tuni ni thupi ni-in ah i thulu dingin ah bang deih hiam cih leh, ka thu hong ngai unla ka kiangah hong pai un. Mate, ka thu hong ngai unla ka kiangah hong pai un. Isaiah a lian 55, a neu 3-na bulphuh ni. A diakin ah Isaiah 55-na a neu 1 panin ah gen suksuk nuam hi hang maw, hih sungteng bulphuh nuam hi hang. Pasian thu i ngaih theih nading le Topa kiangah i pai theih nading thu hi. Ka thu ngai unla ka kiangah hong pai un cih thulu tawh Pasian thu nungta ngaikhawm nuam hi hang. Isaiah a lian 55-na a neu 3-na, a dang teng bel den ciang gen in ah i tangtel khiat. Isaiah a lian 55-na a neu 3-na i muh a leh simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Ka mite aw, thu hong ngai unla kei kiangah hong pai un. Nuntakna na ngah theih nadingun a thu hong za un. David ka it mah bangin keima itna kip tawntung thuciamna note tawh ka bawl ding hi. Amen. Topa na kammal i tanciat a dingin thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ka kiangah hong pai unla, kei kiangah hong pai unla, ka thu ngai un, ka thu ngai unla, kei kiangah hong pai un, ci ni. A khat zawzaw i masasak zongin ah. Den in ah chairman pa in ah Bible Lai Siangtho i neihna, a diakin ah Kawlgam ah Kawl Lai, Burmese version tawh Lai Siangtho i neihna thu hong gen a. Lai Siangtho i neih ziate limtak sin kik leng zang nop phial ci ding hi a, bai a lamdang hi. Manpha mahmah, haksapi tak kawmkal ah bang hanga Pasian kammal lehkhiat ding pen hih zahta hamsa a kikham ai tam nidang bangin maw, cih pen a lam zong a lamdang mahmah thu khat hi. Topa Jesu hun lai-in ah Lai Siangtho ci-a a gengen uh pen a diakin ah Pentateuch kici Piancil panin ah Thuhilhkikna ciang hi a, bu nga teng, tua pen Lai Siangtho bu a cih diak, Mosi thukham bu, Mosi laibu a kici hi in ah, tua pen Topa Jesu hunin Greek lai tawh zong kilet khin hi. Hebrew le Greek bek tawh tua Thuciam Lui Lai Siangtho kici pen om hi. Jew mite tampi tak mi gam mi lei a saltangin a pau nangawn uh thei nawn loin mi pau teng zang, a diakin ah Greek pau zang, Hebrew mi tampi tak hong khangin ah amau pau, a pu a pate khang Hebrew pau them zong thei nawn lo. Ahi hanga Pasian thu pen a nu le pate un ah, a khang a siate un ah, biakinn ah, a synagogue te uh ah a hilh uh kul. Tua hi leh bang bulphuh ding, bang pau zang ding cih thu hong om tak ciangin ah hong haksa mahmah ahih manin ah a masa penin ah Greek pau tawh hong let uh hi. Tua khit tak ciangin ah pawlpi hong piang ci ni, pawlpi sawltakte tangthu sung teng hong khangin ah kum zalom khatna hong bei-in kum zalom nihna hong tungin tua khit tak ciangin ah kua a dang pau tawh leh ding kingaihsun nawn khol lo. Mun dangah lungdamna thu kizel, gam tampi takah Jesu Khrist lungdamna thu a kizel hangin, pawlpite a din zehzeh hangin ah Lai Siangtho peuhmah pen ei pau tawh let ni, ahih kei leh amau pau tawh let ni cih ngaihsutna le hanciamna na om ngei lo ahih manin ah kilet lo in tua bangin ah kinusia suak ci ni. Hi in ah a huampi in hih ci gen leng Manglai English hi in ah paito suak pak le hang. Pawlpi puahphatna Martin Luther te hun hong tun tak ciangin ah hih Lai Siangtho pen siampite bekin, father te, bishop te, pastor te bekin a sim theih pen zong a bang hi mawk hiam, hih sungah Pasian thuman a kigelh hi a. Pasian thuman kigelhna hih Lai Siangtho bu ahih leh hih pen pastor te bekin sim thei kei henla Pasian a lunggulh khempeuh in zong sim leh hi lo ding hiam cih ngaihsutna khawng hong om to. Tua tawh kizui in ah gupkhiatna i cih zong sep zawh man, piakkhiat zawh man maw, a hlu i piak zawh man khawng, sawm a khat piak zawh man khawng ahi hiam cih dotna khawng hong pai toto in, gupkhiatna pen thu i kingetsak zawh man a, a kingah ahi mah ahi hiam cih khawng pai toto in Lai Siangtho pen biakna siampite sung panin ah, Father-te sung panin ah, a diakin Martin Luther-te khawng hong khan tak ciangin ah, Lai Siangtho pen mi tam thei thei in sim leng hoih ding hi cih ngaihsutna le lunggulhna hong om a, tua kim a kipanin ah Lai Siangtho kum 315 kim panin Lai Siangtho nakpi taka lunggulhna hong khang hi. Khanlawhna a hong om zui in ah Pasian kammal lunggulhna hong piang hi ci ni. Tua Pasian kammal zong pen i theih ngei loh minam dangte i lai, Pari lai tawh hi balbal hi lo in ah, ei pau ngiat tawh zong Pasian thu sin leng hi mawk lo hiam cih lunggulhna le khanlawhna hong om hi. Tua hi cianga Martin Luther-te i hong khan ma a mi tampi takin na hanciam a, ahih hang na kithat pahpah cianga a thu tampi tak kizel man lo, a nasep uh lawhcing zo lo in ah, kum 100, kum 200 bang, Mangpau in ah foreigners kici in ah, puahphat nadinga a khaici masate pen a nasep uh tangtung man lo in ah kithat pahpah, ahih kei leh a nasep ding, a nasep khempeuh kisuksiatsak, mei tawh kihaltumsak cih bangin ah na na om hi. In tua tengah nungkum in zong Bible Sunday ni in ah Sunday School naupangte, kopnute in ah drama hong lak mate, sianu in ah hong lahpih. Mary Jones kici pen a kigen den lo a phamawh. Nungakno khat, Pasian thu lunggulh lua mahmah, Lai Siangtho deih lua mahmah, ahih hang amah a pa lah pastor hi lo, father hi lo, amah lah biakna makai hi lo ahih manin ama neih theih nading a thu om lo. Ahih hang lunggulh lua mahmah in ah a siapa kiangah pai den in ah, a siapa kiang panin ah, "Sia aw, Lai Siangtho hong hilh in," ci den in ah biakinn ah va pai in ah, tua bangin ah Pasian kammal a siapa kiang panin ah va sin den hi. "Sia aw, bangci leh hih Lai Siangtho nei thei ding ka hiam?" cih lunggulh lua mahmah in ah thu ngenngen in ah a siapa kiang zong gengen, a tawpna ah aman a sum kholkhol mate, tua lai Lai Siangtho tam man lua mahmah e, tam man lua, ama lei zawh ding zong hi lo. A nu zong ak, tulai ak company-te dan i tuat leh bel a hau ci ni. In, i Zo ngeina lui dan in tuat leh ak khawi ci ni maw. Inn lama ak khawi dan in ah, a nu in ah ak khawina, a nu ak khawina sung panin ah aktui khawng a nu in ah, "Tua pen i aktui tang khat, i akpi tui sung panin ah tang khat nang a ding, na Lai Siangtho a ding kholpih ni ngei," ci-in a nu in zong aktui man khawng kholpih in ah, tua bangin ah a sum ding uh khol in ah a nu ta un ah hanciam in ah, 1800 kumin ci ni, 1800 kumin ah a deih mahmah Lai Siangtho hong nei thei hi. Nuam lua mahmah, nuam lua mahmah in ah angpom in ah inn ah hong ciah in ah a nu ta un ah ci ni, a inn uah hoih tak sim in ah, tua tangthu pen amau biakinn a a siapa uh, a father pa uh a kipan a va zonna pastor-te, biakna makaite a kizak tak ciangin ah, a la lamdang lua si ci-in ah, lamdang sa zong Pasian Kha Siangtho in zong kuamah peuh lawng hi ve maw. Hih bang hi mawk leh i Lai Siangtho Pasian kammal pen biakna huang sung, hih pulpit ciang khawng bek a limit, ciangtan thapai lo in ah, layman i cih, father ahi lo, biakna makai ahi lo, i pawlpi mi sungah nute pate, khangnote in ah zong a sim theih ding un ah hanciam leng hi mawk lo hiam ci-in ah, khanlawhna hong om toto, veina le lainatna le sep ding hanciam nopna hong om toto in ah, 1804 kumin British and Foreign Bible Society cih hong piangkhia in ah, tua tawh amau hong let toto in ah, tua ciang Lai Siangtho bu tampi tak hong hawmkhia in ah, tua tungtawn in ah a diakin hih ci tom gen leng, leitunga Bible Society kici khempeuh pen tua 1804 kum pana hong kibehlap toto in a gamgam ah hong piang in ah, tua hi in leitung bup ah tu laitakin gam 200 val sungah pau nam 6000 val om in kiciamteh a, tuate sungah 4000 kim in ah Lai Siangtho nei in, 2000 kim in ah Lai Siangtho nei nai lo hi. Tua hi in ah hih Pasian kammal pen bangzah ta in ah vanglian hiam cih leh, kam tawh i gen zawh lohna munah a Lai Siangtho, gentehna in thonginn sung, tua ciangin ah tu mahmah in zong hih America gamah zong pen, US sungah zong pen high school gual le, tua ciangin ah college, university te sungah hih a diakin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho pen kihawm in ah ci ni, a giahna vua ahi zong, tua ciang a deihte tungah man tampi kul lo a, a tawm zaw dia lei nang, ahih kei leh a man ngen lo a free a hawm ding ahi zongin ah, thonginn ah, sanginnte ah, college te, university te ah cih bangin ah tuni dongin ah tua bang kihawm hi. Hi in ah tua bang na kisem ci ni maw, Bible Society panin. Tua ciangin ah hotel pawlkhat ah na tun ciang a zin a vak ngeite un ah na na ciamteh leu cin, tua hotel, tua limlang mai-a drawer sungah maw, tua tengah Lai Siangtho pen mun tampi takah hotel tunna na kikoih hi. Tua pen kuate hiam cih leh a diakin a holiday te hi. Holiday Inn neipa pen Pasian kammal a vei mahmah khat hi in ah, Pasian thu a vei mahmah khat hi in, mizawngte zong hotel ah a tun zawh nading, a zin a vak ciang vua, mate hih sum neite, sum haute bek hotel a tung hi lo a, sum a tawm zaw tawh hotel ah hoihtakin mi a tun kim theih nading ci-a thukhual mahmah hi in ah, tua mun mah zong Pasian kammal Lai Siangtho koih pah hi. Tua hi ciangah Holiday Inn kici hotelte khempeuh na en leu cin Lai Siangtho na om hamtang ding hi. In ah tua munte ah pen en i gen man lohte, pastorte, evangelistte, ei le ei pawlpite in i tangko lohna mun hotel ah zong na koih zihziah leng, mi khatpeuh in ah sunkal, zingkal, nitakkal, zankal a a sim, a na sim leh tua pen a hampha maw. Tua ciang Pasian kammal Lai Siangtho lehkhiat le hawmkhiat nasepna pen nakpi takin ah thupi in, a diakin ah Lai Siangtho pen kikham semsem le kilunggulh semsem hi mawk hi lamdang. A diakin ah tu laitakin ah Chinese i cih maw, Sen i cihte, Sen minamte sungah Pasian kammal kilunggulh mahmah hi ve. Tua hi in ah Sente sungah nakpi takin khanlawhna tung in ah Pasian kammal lunggulh cihtak lunggulh in ah a kumpi in a kham cihtak a kham hi. Tua in tua mun a dingin ah zong sum kidong zel, Bible Society mah in zong a pangpi in a pang in ah, tua bangin ah Sen gam a ding ci-in ah Lai Siangtho hawmkhiat nasep, mission nasep tua bang kisem. Hi in ei Zomi sungah kei ciapteh dan ah Zolai tawh Lai Siangtho a bupi a i neih, Thuciam Lui le Thuciam Thak, bu 66 le bu guk i neih pen, a kim a i neih pen 77 kum maw. Tua hong lehsak, hong lehkhiatsak Sia Kam Khua Thang i sanggamnu zong, Nu Mang hehpihna tawh ding pak dih uh, Nu Guai Pipi. Ei lakah hong om ahih manin lungdam angtang diak hang ei maw. Amen. Lungdam ei. Sia Kam Khua Thang in ah hong lehkhiatsak in ah Thuciam Lui le Thuciam Thak 77 kum in ah a bukim in ah a bup in ah apna nei hi hang. In tua khit ciangin ah khet kikkikna cihte hong om toto in tua ciang kipuahpha cih tawmtawm hong om maw. Tua pen Bible Society of Myanmar a Sia Khoi Lamte in ah hong makaih hong hihsak hi in. Tua ciangin ah Bible Society of Myanmar kici Myanmar lam bulphuh le tua ciangin ah Bible Society of India kici India gam bulphuh ah hihte gel pan i Zolai Siangtho hong khetsak uh hi. Bang hangin ah India te hong khetsak uh hiam i cih tak ciangin ah Lamka a CBA te le Mizoram a Zomi Baptist Church i cih ZBCA, ZBC a ci kha zuzen, ZBC te khawmpi gimnam lo lai dia. Mizo gam a ZBC te le Lamka CBA Sia Zem Pau Pu te ci mai ni mah, tua pen tuate in ah amau i kipawlna India Bible Society of India na na tho in ei Kawlgam lam a teng pen Bible Society of Myanmar ah tua bangin ah tua kizom in ah Lai Siangtho munpi nih panin ah tho hi hang. Tua i vai khahkhahte na en leu cin, hih a Lai Siangtho a mai lam ah na en leu cin, Bible Society of Myanmar kici maw, India kici hiam maw, tua kei a bang, tua ka tawi bang hi leh Bible Society of India, Mizo gam ZBC te kiang pana ka ngah hi maw, hih ka Lai Siangtho tawi bang. In ah ka git tam ta ahih ciangin, ka ciaptehna tam ahih ciangin, in khek kikkik nuam lo in hih mah a zang hi ing. In tua khit ciang Pasian thupha hong pia in ah, i Mizote bang hi leh lai nasepna naksan lo mahmah ci ni, ei tawh tehna in ah. Ahi hang amau a neih zawh loh i neih khat om in bang, i neih nih om hi. Tua pen bang hiam cih leh tua AG te in ah hong bawlkhiat hilhcianna kithuah cih Lai Siangtho a sahpi maw, a sah venven pen. Tua pen ei Zosuante sungah a dang kuamah a nei om zo om nai lo. In Sia Do Khamte, a diakin AG ci mai ni, AG lam i sanggamte in ah hong hanciam uh in ah, tua a sah binben pen hilhcianna kithuah Lai Siangtho bu pen nei hi hang. Tua pen hoih cihtakin hoih in ah, i Lai Siangtho sang i kah zawh lian lo hang, tua khong hoihtak simsim leng pen thu tampi tak Lai Siangtho sungah kum tampi sinte tua sungah kimtakin na na om hi. Tua ciangin ah sanggam dangte neih zawh loh i neih khat om lai in ah Lai Siangtho tawh kizom a, William Barclay in ah a lehkhiat, commentary maw, hong Thuciam Thak New Testament commentary kici in ah, tua pen ZCLS panin ah hong kihawmkhia hi in. Tua ZCLS ah tu laitakin ah ES Executive Secretary a sem zong, ya, Nu Kang nau maw, i khawmpi la, zinmuakna le zinkhakna hong phuahsak Sia Khai Suan Mang, Reverend Khai Suan Mang hi, ES hong tun tu kum pana a sem thak maw. Tua mun panin ah hih Lai Siangtho hilhcianna commentary Matthai panin ah Mangmuhna dong ei pau in ah kimtakin ah nei sitset hi hang. Tua in ah hih teng kong gen deuhdeuh ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in ah a hun zui-in na semin pawlpite dingsakin, leitung gam tuamtuam ah pawlpi dinkhiatna sungah pawlpite a khanlawh nading, a kip nading, a kho nadingin bang zang hiam cih leh a kammal zang a, tua a kammal pen a munmun a a mite in a sim theih dingin Pasian in ah haksapi kawmkal panin ah amau pau ciat tawh Lai Siangtho neihsakin, tuate lakah Zomite zong Topa in a hampha minam khatin hong bawl hi. Halleluiah. Tua Topa tungah lungdam kong khut beng dih ni. Amen. Zomite Lai Siangtho nei in ah Topa in hong bawl hi. Ei pau ei ham tawh Lai Siangtho sim ding, sim theih ding Topa in hong pia hi. Tua hi in ah, tua bang teng ci ni, tua bang teng tawh Pasian kammal, Pasian thu ei pau tawh, ahih kei leh mi khempeuh in ah, layman-te in ah zong sim theih ding hong pianna zia pen a hamsa mahmah hi. AD kum zalom khatna pan hih ci toh vingveng lehang, AD kum zalom khat panin ah 1800 kim ciang pen mipi in Lai Siangtho a kisim kha lo hi maw kai ve. Pasian in tua pen phal maw ci leng zong a tel hak mahmah thu khat hi maw. Ahi hang tuate pai leng hong sau lua kha in cin. Bang hangin Pasian tu kum tul val bang Lai Siangtho ama kammal pen kizelsak lo hi tam? Mate, kizelsak nuam a, a hanciamte nangawn, min simmawh in ah, min bang ei a, kiphal lo ci mai ni, kiphal lo. Biaknate mah hi ei maw. Biakna tangthu zong the dark side of Christianity ci ni. I Christian tangthu zong kithahna tam peuhmah hi. Lai Siangtho a lette khawng na that pahpah mai mawk uh in ah, na kham mawk uh hi. Pawlpi in mi a that ngekngek hi. Nidang in maw, nidang lai ci ni. Hi in ah tuate i khawng i ngaihsut tak ciangin ah Pasian in ah a kammal Lai Siangtho leitungah kikhen ziahziah hen, kihawm ziahziah hen, kisim ziahziah hen ci-a mipite khut sung hong tun tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, leitung khempeuh ah, na khempeuh phial ah zong khanlawhna hong piang in ah, science lamah, hih medical lamah, tua ciangin ah college, university cihte a kipanin ah hih sanginnpi, Lai Siangtho sang cihte hong piang ziahziah, hong piang ziahziah in ah leitung bup ah kha, Pasian kha sunga khanlawhna tawh kizom in ah, leitunga kizopna gamte hong piang ziahziah. Bible study zong gen a gen zel ung in ah, galpi nihna ma in ah leitungah gam 100 pha lo hi. Galpi nihna khat khit ciangin ah leitungah gam 200 val hong piang hi. Pau 6000 val om hi, mate, kampau 6000 val om hi. Tuate in ah Pasian kammal hong sim ziahziah tak ciangin a gamgam ah khanlawhna hong piang in ah, inn vai lo vai, sum zon pai zon a sangkahna, zat hih medical lam na khempeuh ah, sangvai khempeuh ah khantohna hong piang ziahziah hi. Tua in bang hong ensak hiam cih leh, Pasian kammal a kisim tak ciangin, Pasian thu sungah khanlawhna om tak ciangin khanlawhna dang teng khempeuh in zong zui hi cih thu hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen khuavak hi ven. Pasian kammal pen khuavak hi ven. Tua khuavak pen khuamial lakah a tan tak ciangin ah mite in thu ngaihsun thei in khua mu hi ven. Tua tawh kizui in ah leitungah zong khanlawhna tampi tak hong piang hi. Tua a tomin gen ni. Tuni in ah i Lai Siangtho simna le i thulu lamah pai kik lehang. Ka thu ngai unla ka kiangah hong pai un. Mate, ka thu ngai unla ka kiangah hong pai un. Nuntakna na ngah theih nadingun a thu hong za un, ci. Tuni in ah Pasian kammal tungtawn a Pasian kiang i tun theih nading, Pasian tawh i kinai theih nading le Pasian aw i zak theih nading pen koi pan hiam i cih tak ciangin ah, hih Pasian kammal Lai Siangtho mah hi cih tuni in ah bulphuh nuam hi hang. Topa thu za ding, Topa kiang nai ding, Topa kiang tung ding, Topa khephung tung ding. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah khatvei gup ngah, piangthak zo, Jesu in ah ka mawhna khempeuh singlamteh tungah kilhcip zo, piangthak zo cih ciang hi lo in, tua khin ah Pasian tawh kinai taka kikhawl ding, Pasian tawh lawmta mah kikhawl thei ding, Pasian kiang tung ding, Topa hopihna aw za ding, tua pen Topa ngimna hi. Amen. Tuni in ah Bible Sunday ci in ah ni thupi ni in ah i vawh ni in ah hih thulu kong teel nopna zong a hang pen tua mah hi. Isaiah in ah a message a diakin ah Isaiah i genkholhna le a kammal a message te sungah pen a bane sung ni in ah a neu khatna ah Isaiah a lian 55na a neu khatna sungah, a dangtak mi peuhmah tuiphual ah hong pai un, an nei lote aw, Sum le a man piak kul loin lenggahzu le bawngnawi hong ne un, ci. Invitation. Pasian sapna, mate, Pasian sapna. Lei ding hi leh zong lei nading sum a nei lote, a lei zo lote. Tua ciang tui dawn ding hi leh zong dawn ding tui a kham zo lo a dangtakte khempeuh aw, ka kiangah hong pai un. Topa sapna hi, halleluiah. Tuni-in ah i dangtakna kibang kei kha inteh. Leitungah pen Pasian lo-in ah dangtakna vive hi, kisapna vive hi. Tawldam thei ngei lo. Tua ahih manin ah Topa in ah mihingte a khangkhangin hong sam denin, Piancil panin Lai Siangtho en toto lehang pen a thupi mahmah, a tomin hih ci gen leng Pasian a mite hong sapna hi den hi. Hong hopihna hi den hi. Tua ciang kamsangte, Isaiah a kipan kamsang dangte, Lai Siangthote en lehang zong bang hiam cih leh, ka mite in kei hong phawk lo hi. Ka mite in kei hong thudon lo hi. Pasian dangte hong biaksan hi. Kei hong ciampelsan uh hi den. Ahi hang Topa lam pan bang hiam leh, hong pai un ka mite aw, ken kong phawk hi, kong ngai hi, ci hi den hi. Hih munah zong a dangtak mi peuhmah aw, tuiphualah hong pai un, ci hi ve aw. Halleluiah. Tuni-in ah tuiphualah nuntakna tuinakah hong sam den i Topa hi. Pianthak khit ciangin ah zong kha sung kalsuannate ah zong hat den zo lo, khat veivei i bah hun hong om, tua bang hun ciangin ah zong muvanlai tha i ngah theih nading tuiphualah hong sam den i Topa hi. Amen. I dangtakna hong kamsak nuam, nuntakna tui kicing taka hong dawnsak nuam pen i Topa hi a, tua Topa in ah hih a kammal tungtawnin ah ama kiang naih dingin ah hong sam den hi. Invitation, sapna, zolna, ci ni mate, Topa ama kiang naih dingah hong sapna, hong zolna. Lungkimna ngah thei lo, a nuai simsuk lai lehang, tang nihna ah, an ahi lo nate lei nadingin, na gilvahna uh piangsak thei lo nate ngah nading bang hangin na semin gimin tawlin om na hi uh hiam? Ci. Lungkimna a piangsak thei lo nate vai-in leitung vai-ah bang hang hih zahtan gimpi tawlpi in om na hi uh hiam? Tawldamna pen kei kiangah nuntakna tuinakah om hi cih bang hang thei lo na hi uh hiam ci mate. Sapna invitation a om khit ciang hong pai un, hong za un, hong ngai un cih sapna om khit ciang why? Mate. Bang hangin, why you spend, why you labor on what does not satisfy? Hong lungkimsak thei lo nate tungah bangtan na hun uh mawk bei ding, na sumte uh bangtan mawk bei ding na hi uh hiam? Kei kiangah hong pai un ci-in ah hong sam den i Topa hi. Amen. Tua Topa in ah i kha level i tunna zong kibang lo kha ding. Ahi hang bang zahta in ah i level sangin niam ta leh bang sungah kicing hiam cih leh Pasian kammal sungah ei a ding kha nuntakna tui, kha an bawngnawi kicing hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna tui a dawn thei ding Topa in a kammal tungtawnin thupha hong pia kim ngiat ta hen. Nuntakna tui hong dawn un. Lungkimna a piangsak thei lo thudangte na hun uh sawt bei nawn kei un. Lai Siangtho hong sim un. Dena nupite in langsak, back to the Bible, Lai Siangtho ah ciah kik ni hi. Amen. Tuni-in ah Lai Siangtho ah ciah kik in, Lai Siangtho tawi in, Lai Siangtho sim in ah, tuni-in ah a dangtak lo, a cidam sinsen dingin ah Topa in a tate thupha hong pia ngiat ta hen. Tua tang thumna i tunsuk tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, a diakin tang nihna a nuai ci ni, a lim, keima kiangah a limci ante om hi. A lim ante hong ne unla nuamsa in om un ci. Nuamsa in om un ci. Nuamsa in om un. Hi mawk hi, Topa in hong mite hong deihsak pen. Tuni-in ah leitung vaite ah Pasian kammal tung kinga lo a, Pasian kiang pan hong pai nuntakna tui dawn kha lo a, mate. Tua nekkhawm nek cianga laisak, nuntakna khomun kei hong pian Topa ci a laisak mate. Tua hih nuntakna khomun Pasian kiang pan, hih Pasian kammal pan an ne kha lo a, tui dawn kha lo a, leitung vai dangah nopna i zon leh tua munah nopna om thei lo, tua hangin ah sum le na hun uh sawt tawh bei lo kei un ci-in ah Topa in bang hangin ah ci a hong gen, hih lai munah kamsang Isaiah tungtawnin ah hong hopih ahi hi. In tua sungah i theihtheihsa zong lah hi-in ah tawmcik khat gen lai pak leng hih munah. Bang hangin ah hih leitung vai-a Pasian thu lo a lungkimna, satisfaction, ci ni, satisfy, om thei lo hiam i cih tak ciangin ah sum bek zong ding hi leng, sum kideih thuahthuah, mate. Deih thuahthuah, deih thuahthuah in Pasian thu bang tawh kizom kei leh huaihamna tawh kibehlap. Huaihamna in behlap in. Tua in ah Pasian tawh kigamlasak in, gitlohna le man in man ta kei leh phamawhsak nei nawn lo, sum ngah nading hi peuh leh ci-in ah zui lai hi. Tua ciangin Topa in a kammal tungtawn a hong sapna le bang hanga tua ci ding na hiam cih hong hi den mate. Tua ahih manin ah Pasian in a diakin hih America tung Zomite zong hih ciangah i level hong khangkhan lungdamhuai lua hi, nuamhuai lua hi. Mi tampi tak boss level ah hong koih hi mate. Ei le ei khong pu cih pi cih dingah Topa in hong koih khin zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kawmin ah i phawk ding khat i gen nop mahmah bang om hiam cih leh, hihte lian bekah i kingak khak a leh mate, tuni-in ah lungkimna taktak pen tuate sungah om ngei lo ding ahih manin, Pasian thu tawh a tonkhawm damna, hauhna, lawhcinna hong hi den ta hen. Tuni-in Zomite sungah Pasian hong lapsangna, hih ciang ci le sa vai-a hong lapsangna khempeuh, sum muhna mate, hong honsakna lampi, hong honsakna thupha hong piaksakna khempeuh zong Topa in ama minthan nading hisak ngiat ta hen. Topa in a khang a khangin hong kipsak ngiat ta hen. Tua a khangkhang a kip nading pen bang tung kinga hiam cih leh, Pasian i belhna, Pasian kammal tungah i kingakna tungtawnin ah hong kinga ding hi. 2020 kumin ah tu bang hun mah hi ci ngel ing in ah, Sia Jem Pau Pu tawh online cialpi i bawl a, tua lai-ah Pasian kammal Lai Siangtho sim lamah mainawt ni cih khat, tua thulu a ni masa ni-in ah nei hi hang. Tua sungah siapa in ah hong gen, hong share laibu khat zong om in ah, The Book That Found Your World ci a, a min lo thei pak nawn keng e. Laibu na gam uh, na hihna uh hih ciang hong tun laibu cih tua aw hong gen pen maw, a diakin nitumna lam gam, Europe gam le America te a genna. Tua sungah siapa in, Sia Jem Pau Pu in hong genna sungah nitum lam gamte khangto kisa lua in ah Lai Siangtho khawng simmawh bawlin, thunget khawng simmawh bawlin mate, hong om tak ciangin ah buaina zong tam in ah, a diakin Europe gam bang hi leh Christian zong a kiam tawh hong kituaksuk in a dahhuai mahmah khat hi cih khat hong gen hi. Tua in ah ei dinmun zong hong kiphawksak in ah ka ngaihsut khak khat bang om hiam cih leh, ei pen Lai Siangtho i neih tun, den a ka gen bangin 77 pan kik leng Christian i hih bel sawt ta ci ni, kum 100 val ta. A hiang Lai Siangtho i neih lian pen 77 hin, kei pian kum tawh kituak ahih ciang ciapteh ol sa. 77 pan Lai Siangtho bukim a i neih tawh tuat leng pen tun kum 10, kum 100 lom lang cing nai lo hi mate. Tua ahih leh hih Pasian kammal Lai Siangtho i kin loh dan le i kin dan a level khat i cin a cianga cisa i teh dan a kiteh thei hi leh bang level ah a om tam tua cih khat ka lunghimawhna khat hong khang hi. Tuni-in ah ei dam kisa, khangto kisa, gualban kisa a i om mawk a Pasian kammal i nusiat leh ei Pasian ta i level, kha lam i level hi bek lo in ah leitung i level khat zong pen Pasian gam panin ah, ci ni, mene, mene, tekel, parsin a cih danin ah nang hong kiteh a na lek zo kei hi cih dan a Pasian i hong tehna le hong itna panin ah hih Pasian kammal i simna, i lunggulhna, i kingakna tawh kisai in ah i level a niamkhak ding pen ka lunghimawh hi. Tuni-in ah a diakin Zomi Laizom Christian Church pawlpi mite khempeuh Pasian kammal lunggulh ngiatin, Pasian kammal sim ngiatin hih tungah kinga ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A kammal hangin hong kipsak ngiat ta hen. Na lungnopna hong khangsak ngiat ta hen. I ki-itna hong khangsak ngiat ta hen. Topa sungah i suahtakna Topa'n khangsak ngiat ta hen. I vision te hong khangsak semsem ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian kammal hangin ah i vision te zong a khang ding hi ei. I upnate zong Pasian kammal hang bek mah in ah hong kho ding hi ei. Upna i cih khawng zong Pasian kammal hangah a kinei bek hi ei. Tuni-in ah Pasian kammal in thupi mahmah a gen upnate, vision te, veina, lainatnate hong kiam semsem leh a mihingte le i level dangte zong a kiam ding hi, a dahhuai mahmah khat. Tua hi ciangin Topa'n ah a hun simin ah invitation hong sam den, hong sam den. Kei kiangah hong pai un. Tuiphual ah hong pai un, nuntakna tui hong ne un, kei kiangah an limte ne unla nuamsa un, hong ci den ahi hi. In a laizangah en suksuk pak ni in ah, i hun sawt ma in ah, David tawh ka kamciamna a om mah bangin note tawh tawntung kamciamna ka bawl ding hi, ci-in ah Topa'n ah tang 4-na na na gen hi. Tang 4, tang 5-na, a neu 4, a neu 5-na en suk lehang. Tua ahih leh David tawh kumpipa David thu na na gen in ah, Davidic Kingdom zong kici in ah, David kumpi ukna hun keimah in ah ka piangsak ding hi. Tua bangmah in ah a tawntung dong ading itna bulphuh in ah thuciam note tawh ka bawl ding hi, Topa in na na ci in ah. Tua pen koi hong tangtung hiam cih leh Thuciam Thak ah Topa Jesu hong tangtung in, tua mun ah thu nih na na gen in ah, a diakin Samuel nihna a lian 7-na David tawh Topa kihona le a kamciamna en leng, Samuel nihna a lian 7 a neu 12-na i et tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh tua sungah, nang sung panin ah ukpa khat kong khangsak ding hi. Ama ukna in bei hun nei ngei lo ding hi cih khat na na om hi. Tua hi in ah leitung kumpite pen hong khang in ah bei uh a, ahi hang a bei ngei lo ding ukna thu khat Topa in na na ciam in, tua pen a tapa Jesu Khrist kumpi, Prince of Peace. Mate tua Pasian tapa Jesu Khrist tungtawn a tawntung kumpi gam ding khat na na ciam, tua pen note tawh tua thuciam bawl ning Topa in ci hi. Tua pen bang bulphuh ding hiam cih leh itna bulphuh ding Topa in ci hi. Topa in tuni nang le ama kikal ah thuciam hong bawl nop in bang hiam cih leh itna thuciam Topa in a tapa Jesu Khrist tungtawn in ah hong bawl khin zo a, hong bawlbawl lai nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah tua thuciam pen bang bulphuh hiam cih leh itna bulphuh hi. Tua thuciam pen midang tawh a bawl mah bangin ah nang le kei tawh zong, eite tawh zong Topa in ah hong bawl nuam hi cih hih lai mun ah hong lak hi. Tua ciang en suk lehang Pasian in ah a sapna om in, tua ciangin ah a hih ding hong gen, tua in ah thuciamna, Pasian tawh thuciamna bawl ding cih. Tua khit tak ciangin ah a neu 7-na kim teng i tun suk tak ciangin ah bang mu i hiam cih leh, migilopa a gitlohna nusiasak unla, thuman lopa a ngaihsutna nusiasak un. Amah Pasian in hehpih ding a, Topa, eite Pasian kiangah amah paikik leh Topa in a mawhna panin siangsak ding hi, ci hi. A mawhna panun siangsak ding hi, ci. Note lakah gitlohna ahi zong, ahih kei leh thuman lohna om a leh tua pen Topa kiangah pai hen. Tuate khempeuh nusia hen, nusiasak un, nusia dingin gen un. Topa kiang zuan hen, Topa in ah siangsak ding hi, ci. Siansakna, mate, sianna thu na na gen leuleu in ah Topa kiang i zuat tak ciangin ah ama kiangah mawhmaina le siangthona kingah thei ahihna thu na na gen hi. Tua ciangin ah en suk lai leng, ka gen nop diak pen a neu 11-na om in ah hong nawh gen suk ning in. A neu 8-na, bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna tawh kibang lo a, ka paiziate zong nomau paizia tawh kibang lo hi. Vantungte leitung sangin a san zawk mah bangin ah keima ngaihsutnate note ngaihsutna sangin sang zaw pek hi, Topa in ci hi. Tua ahih manin ah Topa in kei kiang hong bel un, hong zuan un, hong cih tak ciangin ah Topa in ama level ah hong paipih nuam ci ahi ve. Halleluiah. Nang level tan bek hi lo in ah Pasian ama level ah hong tonpih nuam, hong paipih nuam na na hi hi. Tua ahih manin ah no ngaihsutna le kei ngaihsutna kibang lo a, no zia le kei zia zong kibang lo ahih manin, kei zia danin, kei paizia bangin ah pai ding hi hang. Tua ahih man kei kiang hong zuan un, Topa in hong ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Pasian kammal bel a, Lai Siangtho a ciah kik a, Lai Siangtho sim a, Pasian zia, Pasian dan a i kalsuan ding pen Topa in limtakin hih munah hong gen na na hi hi. Tua hi in ah a neu 10 le 11-na hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh vantung panin guahtui le vuk hong pai-in amaute ciah kik loin lei kawtsakin, kungnote mengsakin selkhiasak a, khaivawhpa an i khaici pia-in a nete tungah an a piak mah bangin, keima kam panin a paikhia thute zong a mawkna in ciah kik lo ding hi. A mawkna in ciah kik lo ding hi, ci hi. Ka kammal pen a mawkna in ciah kik lo ding hi, a cipa pen Topa hi. Mihingte in ah thu i gen tak ciangin ah, thu khawng i zong i ciam ciangin ah, ei i cihtak loh man zong hi lo in ah, vai khat peuhpeuh hangin kipelh thei hi. Mate, gentehna in ah, biakinn ah nai 5 lap a pai nuam, lampi ah mawtaw bang lo khat na na piangin accident na om lo, lampi na awk luai ciang a, nai 5 lap a tung zo lo. Aina gentehna in ah worship team te bangin le guitar tum ding, aina worship makai ding, backup dingte, nai 5 kipan ding ciang nai 4 lang lap nei. Ahi hang lap zo lo kiau. Tua pen ama git lo, ama mikhem hat man zong hi lo in ah, lamkal ah mawtaw hang awk zong awk thei. Ci dan. A hang tuamtuam tawh leitungah i kampaute pen i tangtunsak zawh loh tampi tak om hi. I tate, i tanaute, i mipihte a it lo kuamah om khang, a pia nuam lo, a bak nuam lo om khang mate. I khuatek zong suai tawh, Suaikul tawh um ding hi leh zong, a um zo ding hi leh, a um nuam vive hi hang, ahi hang hi khin zo lo hi hang. I lawmte, i lawmluite, i lawmthakte, i huh ding khat peuh hong lamen khat zong huh zo kim tuan lo hi hang mate. Tua pen leitung mihingte i kamciam, ahih kei leh i lungsim a i veina zui a i hih zawh kim loh tampi takna leitungah om hi. Ahi hang Topan bang ci hiam cih leh hih munah, ka kammal pen a mawkna in ah hong ciah kik lo ding hi. A sep ding tangtungsak lo in ah hong ciah kik lo ding hi. Topa kammal in ci hi. A kammal a dinpih Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. A kammal a dinpih Topa ahih manin tua ama kammal i belh tak ciangin tua ama kipna sung eite zong Topan kipna hong pia ding na na hi hi. Tua sungah lungnop suahtakna om ahih manin hih Pasian kammal belin Lai Siangtho i sim tak ciangin tua lungnop suahtakna zong Topan hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a mawk ciah kik lo ding a ci Topan a kammal tavuan lai hi. Tua ahih manin nang tungah Topan thu hong gen a hong hopih tak ciangin ah tua hong hopihna pen Topan tangtungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tunin nute pate, nungak tangvalte, Pasian le ei kikalah hih Bible Sunday ni-in ah bang message teng tawh ciah ding hiam i cih tak ciangin ah, tunin ah ama kiangah hong sam den Topa hi a, kamciam hong bawlpih nuam Topa hi. Itna bulphuh a kamciam hong pia nuam Topa hi. Bang ciang, kei a dingin ah Topa nong kamciam bang hi ding hiam? Tukal a ding nong hopihna kammal bang hi ding hiam? Maikha a ding, maikum a ding Topa nong hopihna, kei tawh nong ciam ding thuciam thak mate bang hi ding hiam? Jesu Khrist tungtawna na hong piaksa hehpihna, gupkhiatna na hong piaksa hehpihna tungtawna ka ngahsa i thuphate khit banah nong tonpih lai nadingte Topa lawp sing, Topa ngaklah sing ci-in ah tunin Topa bel ding hi hang. Amen. Tua ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin Pasian hong sam den hi. Pasian ama kiang zuan dingin ah hong sam den hi. No a sang kei a pen hoihzaw hi. No a sang kei a sangzaw hi. Kei vai dan, kei dan in ah pai un ci-in ah hong sam den Topa hi. Amen. Tua ahih man tunin ah tua a muanhuai den, tua a citak den, a kammal tavuan a lapa tawh i tonkhop theih nadingin i levelte zong ei level tan bek hi loin, ei ngaihsutna tan bek hi loin ah Topa level tana i len theih nading, i kalsuan theih nadingin ah tunin ah ama kiang zuan, ka kiangah hong pai un, ka thu ngai un hong cipa aw za in ama kiang zuan in ah, tun i maban i masuante khempeuh ah zong Pasian kammal mah dena laisak mah bangin ah mate sinsin nuam, Pasian kammal kiang lam mah Topa na kammal hong ciah kik ning ei, Topa na kammal hong bel ning ei a ci thei dingin ah tunin a tate mimal kim a thu i gente tungtawn Topa in thupha hong pia kim ta hen. Amen.